Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий, шу марша догӀийла канал тӀе. Со хӀара канал ерг ву, сан цӀе Абдурахман ю, девзаш ду вай Дала мукъалахь. ХӀара видео дӀайолийла ала лаьара суна сан Инстаграм тӀе подписаться де аьлла. Давайте 400 подписчиков добить йо вай сан Инстаграм тӀехь. ХӀоккхахь сан скрин хир ю шуна, ссылка в описании хир ю шуна сан Инстаграм тӀехь. Абу_Рахманов. ХӀинца вай видео дӀайолайо. Тахана вай нохчийн видеоблогерера интервью эцар ю шуна, нагахь санна ца вевзахь боху шуна, цуьнан канал цӀе Джамбо аьлла ю шуна, цуьнан 13 с лишним тысяч подписчиков бу. Цуьнан каналан скриншотий, цуьнан Инстаграм аккаунтан скриншотий хӀокху видео тӀехь хир ду шуна, дехьа а довла подписаться де вай братан. Тимур, ассаламу Ӏалайкум, брат, хьо марша а вогӀийла, дуккха ю хьо хазаза. Тахана хьоьга дала вопрос ду-кх сан, кийча вуй хьо царна ответить дан? Ва Ӏалайкум ассалам. Дала везийла, Роман. Дера ву-кх, шадолу вопросан ответ дан мур ду аса. Хьо кийча валахь, первый вопрос тӀера дуьйна дӀадуьйла-кх вай тӀаккха, Дала мукъалахь. Тимур, вай первый вопрос иштта ду: ахь канал создать еш хенахь, хӀун дагадеанера ахь создать? Бакъдерг деза, Роман, канал создать яр дагадеана хӀун дара, вайн дукхах болчарна массарна ма хаьара, YouTube чохь лазийта дешчарна хууш хир ду иза, вай нохчий лартӀахь аьлча хӀун ду, дукха бацара-кх вай блогерш. Бан бу блогерш, ну, цхьа, муха эр ду, нохчий приколаш кхуьйсуш, Инстаграм чуьра видеош копировать еш, цхьа подборкаш еш, иштта яра вай дукхах йолуш хьаьг. ТӀаккха следующая категория, вовшийн къийсалуш, вовшийн цхьа хӀуманаш дуьйцуш, иштта яра. А тӀаккха цхьа, муха эр ду, развлекательно-игровой мел канал яцара-кх, цундела суна цу хенахь интересно дара играш проходить деш, тӀаккха прохождение еш хенахь, комментарий хӀума йора ас ловш хенахь. Чохь вежарий уьш хилар суна уллехь, тӀаккха уьш боьлуш, царна цунах мел пригод кхетара тӀаккха, делахь. Хьажий со иштта попробовать дан аса аьлла, иштта дӀаволалара-кх со, канал создать йина, игровой канал. Со гинчарна, сан контент гинчарна хууш хир ду-кх, короче, муха канал яра. Делахь волавелира дика, брат. Тимур, плюсий, минусий даладе нохчийн блогер хилар, по кхокху пример яло мега хьуна. Плюсий, минусий, плюсаш тӀера дӀаволалур ву со. Плюс шу ду аьлчи, нохчаш суна чӀогӀа поддержка йора, лайкаш юй, примерно лайкаш, хьуна хьайна хууш хир ду иза, лайкаш чӀогӀа оьшуш ю массарна YouTube заниматься дешчарна. Иза, во-первых, мотивация ю, тӀаккха видео продвигать йо лайкаш, тӀаккха чӀогӀа поддержка йора суна, цхьаццалчо даже кхо-йиъ аккаунт чу уьйруш, кхо-йиъ лайк хилар суна даже, соьга ала олар комментарий чохь, иштта кхо аккаунт чу лайна лайк хилла хьуна. Ну, плюс дуккха ю, Роман, шийцан со вер а вац, плюс дуккха ю. Ну, минус хилар, минус хӀун хилар аьлчи, цхьацца берш, ну, мел бахканаш ца кхетара ас лелошчунах. Со цхьа даиман играш ловш, цхьа хенахь Ӏаш ву моьттара. ТӀаккха берийн хӀума ду и, цхьа серьёзный хӀума дац бохуш, ишттанаш хилар. Ну, ца кхетара уьш, доцца дийцичи, и детский эр дац, ас цхьаццал видео, да, детский хилар берашна. Цхьаццал видео молодёжан хилар. Ну, молодёжный канал яра-кх вай, дац. Ну, тӀаккха уьш ца кхетара цхьацца берш, и цхьа минус яра. Просто оцу видеога хьажа а хьаьжна, шена хаза ца хетча, просто тӀех ца волуш цхьа, Ӏоттар ца еш, цхьацца ца воьдура, ну, иза-м суна со дӀаволуш хенахь хаьара хир дуй, хӀунда аьлчи гӀаскхаша ма-аллара, всем не угодишь, олу цара. Ну, иштта, короче. Ну, сан YouTube чохь статистике со хьаьжча, где-то почти 90% сан лайкаш яра, понравилось яра видеош, ну, 10% не понравилось яра. Иштта хӀума ду-кх. Нохчаша поддержка бохург дан а дац, брат. Вайчара чӀогӀа йо поддержка. Вай баккхий нах хӀинца а ма ца кхета вайх, брат. Нохчигахь догӀуш дац, и нохчий блогер муха вуй бохуш лелаш бу уьш. Ну, цхьацца берш кхета вай, баккхий нах кхета, блогер ву аьлчи, иштта видеош йохуш ву аьлчи кхета уьш. Цаьрга Алла реза хила алор дара суна. Оцунах лаьцна вай отдельно видео йоккхур ю Дала мукъалахь. И хӀума хьахо дезаш ду-кх сан канал тӀехь. Тимур, ахь канал создать йинчу хенахь нохчийн маттахь видеош ян муха дагадеана дӀаволавелира хьо? ХӀунда аьлча вай нохчий шаьш видеош йохуш дӀабуьйлуш хенахь гӀазкхийн маттахь йоху подписчикаш гулбо шайна. Нохчийн маттахь видеош яха дага муха деарий? Цкъа YouTube чохь лазийта деш вара со, Роман. ТӀаккха цхьана видео тӀе нисвеллера со, цхьа нохчийн кӀант вара, къамел деш, драйверш чу муха яха еза, дуьйцуш вара-кх иза. Компьютер чу оьшуш драйвер чу муха яккха езий, тӀаккха кхин а цхьацца урокаш яра цуьнан канал чохь. Нохчийн маттахь объяснять дора-кх цо, дац. ТӀаккха цунах чӀогӀа хаза деллера-кх суна, дац, сайна хууш яра и драйвер чу муха яккха еза. Просто цо нохчийн маттахь объяснять деш, оцу видеога юха-юха хьожуш, дац, иштта. Делахь тӀаккха нохчийн маттахь иштта играш, прохожденеш, иштта тӀаккха хаза хир ма дара, ас ма-аллара, ас вежарий уьш сан уллехь хилла, сан жимах болу. Уьш цхьа жима белош, иштта къамел деш, цхьа жима забар еш, проходить дора играш тӀаккха. Иштта дагадеана суна, дӀаволавелира со, Роман, нохчийн маттахь. Я гӀаьскхи маттахь, тем более, вайчеран играш, если играш, там, прохождение, иштта гӀуллакх хир дац аьлла хета суна, хӀунда аьлча уже, ну, уже старый тема ю иза, дац, дуккха болуш бу гӀаьскхи прохожденеш йохуш берш. ХӀинца уже цхьа оригинальный хӀума деза, если хьо хьалавала лаахь, хьуна YouTube чохь подписчикаш дуккха хилийта лаахь. Со гӀаьскхи маттахь яха волалур ву, там, не знаю, буду сидеть, играть и комментировать, дац, гӀаьскхи маттахь комментировать еш, шен подписчикаш гуллур бу маттахь, хӀан, бакъ дац, хӀунда аьлча уьш дуккха бу уже, цундела иштта ду-кх. Нохчийн маттахь яхар дика ду аьлла хета суна а, хӀунда аьлча цхьа определённый тема снимать еш, хӀума деш цо шен аудитори набрать йийр ю, а не ас санна цхьа любой тема хьавуьйтий снимать еш. Хьайн определённый тема хьа а лаьцна, хьайн снимать еш, например, летсплей хилахь, летсплей хуьлийла, влог елахь, влог хуьлийла. Хьайн нохчийн маттахь яхахь, нах хьоьга хьовса дӀабуьйлур бу, нах хьуна лайкаш а хӀиттор ду, нах хьуна тӀе подписываться а дийр ду. Только цхьа жиммал интересно дичахьана, а не ас санна. Тимур, массарна интересный долу вопрос ду аьлла хета суна хӀара. YouTube чохь ахча доккхурий, примерно в месяц мел доккхур ахь с YouTube рекламой? Или вообще даккха доккхурий ахь, хӀунда аьлча по себе знаю, YouTube лар тӀаккха копейка ца лой. Дера ду, массара хоттуш вопрос ду иза. Цхьа лаьцна хӀума а дац. Ас YouTube чохь ахча доккхур, ну, дукха ала мегар дац, хӀунда аьлча ас, сан партнёрка яра, даг ца йогӀу суна, хӀун яра, VPN яра или VPN яра моьтту, цхьа партнёрка яра сан. Цигахь ас баттахь маса видео кхуссура, эпсар бича даг ца догӀу суна. Ну, цхьа 20 евро, 15 евро бохуш, иштта хуьлура. Реклама, с рекламой суна дика ахча дара, хӀунда аьлча ас цу хенахь реклама мах хӀоттийра, соьга дукхах болчара реклама йо яхь, реклама йо яхь бохуш соьга хоьттича, ВКонтакте чохь цу хенахь со хьера ца ваьлла, около где-то 50 сообщений яра соьгара, реклама езар, реклама езар бохуш. ТӀаккха ас реклама 500 рублей мах хӀоттийнера. ТӀаккха я посчитать не, сан математика дика яц, 50 адам дара соьгара реклама ийца лууш по 500. ТӀаккха основной доход, если хуьлуш елахь, хьо нохчи блогерство ву йо, нохчи блогер ву-кх. Основной доход от рекламы бен хир яц, но а так с Ютуба дукха копейка уже яц, хӀунда аьлча вай нохчий, вай дукха а дац, цундела нохчийн маттахь йогӀуш волахь бахьана ас, просмотраш иштта дукха ца хуьлу, хилахь цхьа 80 тысяч, 100 тысяч просмотров хир ю хьан. ТӀаккха, если хьуна дика доход хилийта лаахь, почти хӀора денна видеош яха езахь с Ютуба, с Ютуба ахча хьуна дезахь. А так с рекламой, если у тебя подписчикаш хьан дуккха балахь, дуккха аьлча хӀун ду, вайн нохчийн каналан примерно 25 тысяч дуккха подписчикаш бу-кх уьш, 25 тысяч, нохчийн каналан бахьана ас нохчийн маттахь. ТӀаккха реклама хир ю хьоьгара оьцуш, просмотраш хир ю хьан, основной доход от рекламы хир ю-кх. Ну, ас цкъа а бакъдерг дийцича, цхьа оза йоьхкинехь реклама, кхин йоьхкина ма яц ас. Айса посчитать йи-кх ас, брат, ахь ма-аллара. 50 адам далахь, рекламех 500 дегӀахь, 25 тысяч рублей хуьлу-кх и. Ну, суна хӀун ала лаьара аьлча, хӀинца 2019-м YouTube чохь основной доход реклама еш ю-кх. YouTube-о кхин ахча ца ло дера. YouTube-о хьуна компьютереций, камереций, царна тӀейохку микрофонаший, массо а хӀуманна хьуна, муха ду, YouTube-о хьуна ахча лур дац, но ахь хӀора видео тӀехь рекламаш еш, рекламаш еш, основной доход реклама тӀера хир ю хьуна, тӀаккха реклама тӀера дохуш долу ахчаца хьоьга хьайн материал эцалур ю. Тимур, хьо видеош яха дӀаволавеллачу хенахь, мел хала дара хьуна впервые 100 подписчиков набрать до? Мел хан яьккхира, муха набирать бира уьш, цхьа жиммал хьайн первые шаги шал яц, цхьа жиммал дийца цунах лаьцна. Дуьххьара со видеош яха дӀаволавеллачу хенахь, Роман, сан просмотраш 50, ну, дуьххьара 50 ца валара, дуьххьара 20 хилча чӀогӀа хазахетара суна сайн просмотраш. 20 адам хьаьжжа, олий, представить дора сан коьрта чохь 20 адам иштта арахьа, примерно, кора кӀелахь, 20 адам, иштта дуккха нах ма бу, олий. Цунах самукъа долуш, юха тӀаккха цхьа ши кӀира делара моьтту суна 100 подписчик набрать ван. Ши кӀира делара, и эппаш ца битта суна ца хаьа, Роман, точно даг ца догӀу суна. Юха уже видеош 300 просмотров хьош, 400 хьош, чӀогӀа самукъа долуш цунах, мотиваци кхин а хьалайолуш, лайкаш хӀиттош цара, чӀогӀа мотиваци яра сан. Дуьххьара 100 подписчик ца суна, 500 подписчик ас набрать винчу хенахь чӀогӀа хазахетира суна. Торт а этнера ас, дагадогӀу суна. ТӀехь 500 яьлла яздина йолуш, ас сурт а гойтур ду хьуна, иза сайгахь далахь. ЧӀогӀа хазахетира боккъала. Первые шаги иштта яра-кх сан, Роман. Дела да, ма дика дагайогӀу суна и хенаш, брат. По 50, по 100 просмотров набрать еш, до того хазахетара. Главное, сдаваться ца дичахьана, кхидӀа видеош йохуш дӀавахчахьана, просмотраш хир ю, лайкаш хир ду, подписчикаш хир бу, вай нохчий хир бу хьо поддерживать веш комментариях. Ша вик хир ю аьлла хета суна, главное, сдаться ца дичахьана. Тимур, вай дӀабуьйлабала лууш болу блогершка хӀун эр дара? ХӀун посоветовать дийр дара ахь цаьрга? С чего начинать дийр дара ахь цаьрга, YouTube чохь дӀабуьйлуш хенахь? Канал создать еш берш буй, создать дагадеанарш буй, дӀабуьйлушчаьрга соьгара цхьа совет дара, дехар дара, нохчийн маттахь яра. ХӀунда аьлча шу подписчикаш хир бу шуна, аша шаьш йохуш йолу видеош дика а йохуш, къамел шу хаза далахь, забаре шу далахь, шу подписчикаш хир бу шуна, цхьа къамел дац шуна, цу тӀехь поддержка уггар чӀогӀаниг хир ю шуна, комментарийш чохь оьзда нах хир бу шуна. Так что нохчийн маттахь яха, вай нохчий, муха эр ду, нохчийн контент хьалойбур ю вай. Нохчийн маттахь интересный видеош я, ама бо, нохчийн контент хьалойбур ю вай къамел доцуш. Цундела оха видео мел хьовсийчуьнга боху шуна. Аса, Тимур ма-аллара, видеош нохчийн маттахь яра атта ваду шуна. ХӀунда аьлча вай кӀезиг ду YouTube чохь, цхьа жимал муха эр ду шуна, вай нохчийн контент хьалай беза вай. Тимур, хьан канал тӀехь новый видеош хир йолуш ю в будущем? Если яцахь, хӀунда яц, нагахь санна видеош хир ялахь, маца хир ю уьш? Иштта цхьа хаттар ду-кх сан хьоьга. Роман, цкъачунна бакъдерг дийцича, хир ю аьлла ца хета суна сайн канал тӀехь видеош, интерес дӀаяьлла сан цу хӀуманна. Если даже суна интерес елахьара, со кхуьур вацара и видеош яха, хьуна ма-хаъара. Цу тӀе дика болх бан а беза, видео просто яхаш ца тоьа вай, звук дӀанисво еза, видео мел а кечво еза. Дика хан дӀаоьцу цо тӀаккха, болх беш, там, туда-сюда. Дика хан-м оьцу хӀунда, брат, къамел доцуш, ахь ма-аллара. Кхетта хьуна, брат, тӀаккха вай напомнить дийр ду хьоьга. Хьан Инстаграм ссылка в описании хир ю аьлла. Тимур, последний вопрос. Вай нохчийн Инстаграм блогершах лаьцна хӀун аьлла хета хьуна? Мичахь дӀаволавалар атта ду? Я YouTube чохь дӀа а волавелла, юха Инстаграм чохь аккаунт вести дар дика ду? Или же Инстаграм чохь дӀа а волавелла, цигара юха YouTube чу вар гӀоле ду? ХӀун аьлла хета хьуна цунах лаьцна? Роман, оцу вопросана суна баш ответ дала хуур дац, хӀунда аьлча хӀора адамо ша хоржур ду, шена мичахь дӀаволавала лаьа, YouTube чохь видеош яха лаьа. Если цхьа еха видеош цунна яха лаахь, YouTube чохь волалур ву иза, если вайнаш олу-кх царах, скетч олу моьтту суна гӀазкхийн маттахь. Скетч уьш яха волавала лаахь, Инстаграм чохь дӀаволавалар гӀоле ду цунна. А так, ХӀора адамо шена луург хоржур ю-кх. Ас посоветовать дийр дерг YouTube яра-кх цӀа чун, хӀунда аьлча YouTube чохь кӀезиг бу вайнаш, Instagram чохь цӀа чунен тоьаш бу аьлла хета суна, дуккха бу Instagram чохь. Так что иштта ду-кх сан ответ. Ахьа ма-алларна, прикол шу ма яла, и Instagram чохь цунна дӀаволавар дика ду, а если разговорный видеош, и игровой, и меттигаш кхочуш цхьа комментировать еш видеош цунна яла ахь, цунна YouTube чохь дӀаволавар дика ду. Ахьа аьллачунна реза ву со, хӀун ду аьлча, и YouTube чохь вайнаш дукха хилийтарна, Instagram чохь уьш тоьаш болун дера. Цундела, вежарий, шу видеош яха дӀадуьйладала шуна лаахь, Instagram чохь уже ца оьшу шуна дац, шайн йоккха YouTube чохь цхьа жиммал хӀара вай нохчий блогерш буй, эцунах цхьа жиммал хаза барт бина дуй, хаза цхьа жимма гулдалийтийша вай, YouTube чохь кӀезиг ду вай, Instagram чохь вайн тоьаш дара. Тимур, Алла реза хуьлда хьуна участие принять ярна интервью вечу. Хьуна вай ждать деш ду хьуна YouTube. Вежарий, йижарий, иштта цхьа видео эцар хили-кх вай. Если шайн иштта интервью формат хазахетахь, комментарий язйора аша, видео хазахеттехь лайк дила, подписаться де на канал. Тимура Instagram тӀе подписаться дан диц ма ло. В описании хир ю шуна цуьнан ссылка. Ассаламу алайкум, гур ду вай тӀаккха. Вон ма лелаш, Дала барт цхьаъ бойла вай.